Күнкөбей ийелерин, ЭГС эбелерин, кос эбелерин, өркемге тыга айстыбатыгар үтүү субастактык үлелебит, үле тыл, тыга айстыбатын бетерене, жаркын хилигин бачотта олоктого, юрба жаркыныгар олорор, Варвара Ильинична Николаеваны, Николун күнүгер 90 сахын доллар үрүлөг бүлүүнөн итийтик истиңник агырдалиллер, этыкманы кейлергер букурдук этеллер. Бияқы барбытыгар ақсабат қағамның, амырақ сығының, ағыбытынан Сафронов Василий Степановичтың, оңчы оны түрөтін, иден, атақпытыгар тұрор табдың иін мақтанабыд. Эн олоққо бұл ғұрыйбат санаң, олоққо күсті ақтардығың, бейгіне көміскүр араңатчылыр. Барбыт тапталыгар ойдаран өссөдө улунуп, чеген, дурубай сырыттен, тох барбары үчүгэй анынлар жаркантан, нюрбаттан, жокускайтан, муаматтан, намтан, агыс ото, отуттан такса сиеннере, алты онтан такса кос сиеннере, күтүеттере, кейиттере, сиен күтүеттере, сиен кейиттере. Күн сирин көрдөрбү таптыр күндү ийелерин, эбелерин, кос эбелерин тулагы киллен бочотта олоктоого тыл үле бетерене. Дия Дмитриевна Николаеваны тогугон сан тулур бүлүйдө күнүнөн ис сүрөттөрүттөн эгеделилер онна ытык мааны кийлерге бокутту кетелилер. Оголор күн бүйбейде нийтен үйрөттөрөн атакпытыгар турур бут үтүйгөр сирге тие сүгүриебит мактал бастыгын этебит. Билгин сиендерин, кос сиендерин эн сыластыгынга ругуттанан, үтүү сүбэгин амагын олугун туунан үгүс сэхэнген истеллер сонундарын ситийлерин үлестеллер. Барыбытын түмер жогоргун гуер күйүскүн сыяналыйбыт, кен туттабыт, колобурун остобут, эйигин таптыбыт, сыллыйбыт, уурубут. Күн күбей ийебитигер эйга себебитигер кытаанак дурубияны, билингин курдук эдерди дууганы көктөк турукта хэтенге сыджаргар багарыбыт. Бейгі тұспытыр оңырыр үтен тұз бейгір уон отчынан түннюға, барыбыт сетихейте, үйрүйте, көтүйте, ән олыққын уатыға. Ән бар болаңын бейгі жоллақ бұд, ән бар болаңын беге теректәқпі ден іс сүректен әтелдер оғылыры Николаевтар, Винокуровтар, Неустроевтар, Севастиановтар, сиендері, қосиендері. Усалдан улугун баяганда инегилегин бачоттаах олоктоого элбех күлүнө ытчаты үрэккэ билиге сирдэбит РСФСР народун үрэгритин тойгуна Николай Николаевич Новгородовы агуун 5 саган доллар үрүлөк күнүнөн Михаил Николаевич Готовцев атынан танда орто школатын коллектива истинник эгерделир. Эн химия, биология, производство предметтерин үйрөтүүгө чиң билиги берен элбек үйрөтүү тогулурун араас тагымнаак олимпиадаларга, конкурстарга тандоо школатын аттаптыра. Онча сыл директоринен үлелеңген үйнү, сайды, үрдүк чыпчаларын дабай бүппүт. Кең билилек учуутал, дирим толкуйдаг салаятчы болангын, үйрөтүү тогулурун үлелебит коллективин барга макталларын кылагын. Тыктыр учутал бытыгар баарыбыт чеген чебдик туругу угуну яне. Бар жанын серген орто тугар ыллыктак санаагынан сүбе ама болан үйрө көтө жоллокту колорден тук барбары үчүгеи үтүүнү керени сырдыгы аныр осколатын коллектива. Yeah.
Күн сирин кәретен сырдыгын белектәбит күн күбе иелерин, әйгастай әбелерин, қос әбелерин. Мен ахағылас Майя Селенитін олықтығы, Альфия Харисовна Старостинаны, сәттуын 5 саан тулбы түбілөйтті күнінен істігіні кәғаддылән, бастың бағасын аларын өтеген кейлергер анылдыр. Бағарабыт күнді кейбітігер өрі үйері көті, чегенлік сүджергер. Сиендерин қос сиендерин тапталдырыр уйдаран уғынның жоллоқтық олырыргыр. Биге барыбыт тұспытығар кәмнен сылас, тапталың сүбән аман ең, мұңыра суық мақтанабыт күйіске таптыйбыт. Әмчі тететін талан уғынның үтеу собастақ түкілелен, бар жоңын арангатчылан дұруве қарыстабылын бетеріне, туйгуна боларғынан кен тұттабы дейлер, естен әғадені кітті таптыр жоным. Күндітік саңыр істіңнік таптыр иелерін, әбелерін Зоя Степановна Садовникованы сәттон сағын толбытынан ететік істіңнік әғірделейлер, үйріні үксетер иелеқтылары дерділер. Бағарабыт қытанақ бір обуяны, бағасанан барыта толырғар, құруқ үйірі көте сылжырғар. Өсті да ұғын жолла құлықтын, істің иерақ сөбелерін ехен, әйіғаз ити сығының ехен барға мақтал болықтын. Таптыбыт, сырлатчысылыбыт, әйгенен кен тұптауыттен, өрен, долгуян тұран әтелілер жүкускай қораттан, чакулдақтан, қаңыластан, маматтан, оғылыры, сенмірі, қосенмірі. Күн күбе иелерін әйгістей бейлі қабелерін Розалия Николаевна Татаринованы алтын бес саста көбілуінен іс сүріқтіріттін үйерін көтен тұран ететік істіндік әғаделейлер, алғыс қылманытын кәрекейлерге анығылыр. Қатын мас ұжырғайын күлдік чоруын чергел бұл, санавытың сатынан толқұйдавытың тобылан істін, түбіктерді құйлен, үтеу түміктерді бұл ұқтын, ұтчатың сылас таптылын, сенлерің меніңес мечәддерін, сүреққір бұрғарин әрін ұғын жолла қол ұқтын. Онны ұтын той бұтын бұлар бұтығар мәлді күйіз көмі өйіпіл түрек бұлығын. Ән бар болаңын бігігі біға таға терехтәқпет, еннікігі әрілләқпет. Уяғас саяғас сығыңыт, үтімен үтіуғы тейін сүгірен тұран мұңыры соқ мақтанавы ден, алғыз бастығын анылдар әғаддер еккен әтелдер, оғылыры, сиена, балқылыра, чуға жоны, маяттан, мирнеттен, маттаттан, бейдіңеттен, Новосибирскайттан, Буриатияттан, Румыниеттан. Тапталлақ кергенін күн күбей иелерін, әбелерін, балтын, үлі бетеріне, амма олықтығы Светлана Иннокентьевна Христофорованы өрігіндегі білуінен сақалы саяғастық айқалылыр. Тапталлақ келебет, бейгі тұспытығар оғарабат қағамның, құрудың күйіз көмі, өйбіл тірек болыр, үтеу бағасына аңығын, сүйіқті бәбіт сүгірген, қолжықта бәбіт қонқуян, барға мақтал бұтын әтәбет. Әдік маңы кейбетігер, іс сұрақтан тақсыр, істің тылдар бұдын аңығын. Чеген бір ұғияны, үгіз үйрілі әқтігенлері, ұғын жолық ұлығы бағыра бүттен кәрінді кәрігелілер, кәрінгені ұғылыры, сиенлері онына әжейе. Ебин өрдәри тоқ бар бүй
Jolon, jolonon, mişerten atını bilbeti. Çömçük tas orotamağı. Kanda bu katın tohpotu. Күндү ийелеригер жийиттеригер Людмила Яковлевнага, агаларыгар күтүөттергер Валериана Фанасевичке үтүү мааны күннөрүнөн бирге болонолор буттарынан нуа түрдөн бес жыл толбутунан ис сүрөктөн таксар сакалы сайгас толунан уруйулуутун айкалааттагын эгерде эгелгетин анылдар. Эги тапталлаа хоолор гутугар кыргыттар гытыгар күн сирин көддөрөн олох үйөрүяктергер такаян латнаттаатыгыт үйөрөктө күлөй жоноңортоотугут сиэннер гытыгар улус кыаллан эбе эхэ детеңге дибибейдигит көрөгү тестегит мелжи ыйан керден сүбелен амалан барыбытыгар күйүс кеме булар гытын улус сыаналыйбыт эги толкуйдаабык гытын тиэгат тиэрдер буулаңыт сатабылгыт кеңен сайдан иэрин улус сөгөбүт. Түрдөн 2 жыл колбос салаатыгар 15 жыл пенсионный пуонда отумнакты күлелен потребка операция туйгуннара күле бетерендер атырагыт. Барыбытыгар өссө даганы өйөбүл тирек буулан толору жоллоокту колорун гутугар багарабыт. Чеген чепдик буулун бастың санагыт баргара саргылаак санагыт салалла кере санагыс кескиллене ыра санагыт туула туруктун таптыыбыт кен туттабытыга куугабыт сыллыыбыт ден ис сүрөктөн этеллер оголоро Михайловтар, Сидоровтар, Аймактар, Петровтар, Калачевтар, Горуховтар. Уус алдан улуугун комустаак бөөлөгөн олоктоого тапталлаак күндү кергенин ийелерин эбелерин Клавдия Ильинична Борисованы 6-15 саахын толбут керебелии күнүнөн ити истиң тылларынан эгерделилер. Эн биеке аныр истиң кыхамыңың үгүс үтөө сүбең сылаас тапталың ихин истиңдик мактанабыт.
bağırıp deyiğe kıtanak darabiyene össü de uğunluk jollahtık olur orgor. İstin kaptalgının ölü bilgini verdi kötüten sılıncar gardiller kergene Pyotr Mikhailovich kırgıttara, uolattara, keyittere, kütüettere onna senlere. Күнгі күндірбіт күнді олын тапталла құбайдырын ағаларын әхелерін сұнтар ұлығын ұлықтығы үлі бәтеріне Вячеслав Михайлович Сидоровы алтын 5 сан толыр бүліде күнінен істігінік әғанделейділер таптал мақтал елі ақылырын әтелдер. Ән өрсылларға сұнтар аэропорт дұғар білейген сатабылғын ұран суаппарынан сілесірінен үтіе собаста ақтық. Өрсыллар гүлелән тәрілтті мақталын ұлбытын. Улахан жегірген аға бағылыға болан тапталлақ, аға айыға сәе болан, жоңғыр сәргеғыр көмі үтіе сүбәет болан олар ұрғыттың үйеребет. Күнді кейбітігер күтанақ дұрубияны, чеген тұругу, самдыбат санааны ден, үтіені түстілдер иетті бірге түрөбіттері, оғолыры кейіттірі күтіеттірі онына сендірім. Бахылыгын, күнді кергенін, ағаларын, әхелерін, төлөй нехилеген бачотта гражданинам, чорапчыл оғын өрәғірейдін бачотта папичиделем, Сахава волейбол ассоциациятын 2 тұғынчасыларға толырулақ директоры Семен Семенович Игнатьевы 6-10 сағын толыр өбілөйді күнінен әғарделелдер, кен тұттар кейлергер маңны кетелер. Аймақ біле Джон Марун, өгіз атастарын доғыттырын мақталларынан арылладан жолуақтық олыр. Жаңжақ қарыян аспатын, жол сұргу еннегер мәлжетін әйгін қытар сеттістін. Оғылыр көр сенлергер дұрда қаққа, көз көмі әрелләқ әркен болатыр. Сырдық санаң сарғылақ сырсыңыны сыжайдын, құрық маңлық үті өтіл әңірдістін.
күйске таптыйбыт кен туттабытиллер Семен Семеновичка, кергене Любовь Николаевна, каталык кыргыттара, бүтөктере, сиеннере, онна аймактара букавары. Колонна доғыругар олығын аргығығар тапталла кергенігер ағаларығар әхелерігер Николай Семенович Мандыровқа аймақ біле жонлорын үгіз атастырын доғыттырын мақталларынан арғылатын үгіз қылатын келлерін дойдутын жоны сергеті ұйгу бұян олықтоғы болуындар дейін күн бүніге дері сыратын сылбатын берін тұрын өлі әбітігер барға мақталларын тетелдер. Бар жоның естің сығандарына қанаттанан үтіөні кәрені айы, үлелі қанны сырыт, оғылырғыр сиеннергер дұрда қаққа, түйіз көмі өрелі қаркен тапталлақ керген аға әхе болағын. Өбігілер бі түгі сүйелер тұқары ағалбы түтіөлерін үксеті, сыраларын салғы кәскелерін кәңеті тұр ден алғы бұд. Тол күйді абыққын тобыла, сана абыққын сарғылы сырыт ден алғыз бастыңын аны бұд. Таптығы бұд, сыллы бұд ден ирақтылары туайылар кергені оғылыру сендері. Сынтар ұлуғын жарқын елегіттен сылжар күндетік саныр, ұтықтыр, күске-түпүске таптыр кейлерігер. Семей Майгылақ, Аяғыз Дуғалақ елерігер, әбелерігер Сарданы Савична Қолдераваға үйен ардағы бүлеуінен іс сұрақтырыттен иен тұран ити істің әғірделерін тердерлер. Тапталлақ сұрақ бітеттен алғыс бұтынан ұйбыт. Бағарабы кейеқа керем аны келебетігер қырылақ алмас құрдық қытанық дұру бияны, жолы сорғыну, сүрлік бүгер бар, бары керені ден алғыстарын анылылар оғылыру сеніре онына күтөттірі. Аласка турар үс қатын, кепсенерін мен істебін. Алас әрге қартыс қатын, қарақпын шимет көрібін. Бұл бүгем олорды бұл. Керечен қатын жана, ие аға оғы құрдық, олор-олор бұдай дұға. Олығым мен арылғай, тұғыл ермегін үс қақи. Sana var miyakanılar Oğlumum miyen arılıkay Tulanır mi gülüş kalın Suluhum miyen açılıkay Umunlu batın bu Thank you.